Salvete omnes. Hodie in Maeniano versor, et aliquantulum de me vobis dicere volo. Itaque, quis sum? Nomen mihi Miletus est. Linguae Latinae magister sum. Fortasse nunc 6 per annos viva voce Latine loqui temptavi, et 3 per annos revera hoc in modo docui. Sed non fuit initium mihi in lingua Latinae, nam in Lycaeo, in schola secundaria, ut ita dicam Anglice high school, natus fortasse 15 annos, linguam Latinam primo tempore didici. Ergo nunc, babae, 15 per annos linguae Latinae studium dedi. Fue, fue! Sed quid aliud? Oriundus sum in civitate nomine Ohio, vulgo Ohio, in Civitatibus Foederatis Americae, scilicet Anglice USA, USA, the United States of America. Et quid aliud? Nam est mihi familia, sunt mihi quae me delectant, sed non omnia dicere in una pellicula volo. Itaque fortasse satis est nunc. Ergo, valete!